Vi tar oss av søsta sunne der og synder om uh, en bådskap her i vursdje og loivet av Petr. Og jeg vursdje også at Petr, vi kunne bøyde det oppe til vei, at Petr han ville ikke, uh, han ville ikke, uh, er jo nok til seg selv, han ville ikke ta opp krossen daglig og fylde ikke herren. Og jeg vursdje og at nei, det er at vi er at vi dotja. Nu tar er jeg si vi dotja, så mener jeg vi, jeg vet er og deg i Kristus, risen opp i Kristus, men tar jeg si vi skulle dotja, så mener jeg at vi, vi ble bevost om det. Så deg, bo i blant fra unga stedet at, at det er noe som vi skulle gjøre, at det er gjørst. Men tar jeg til klossbrand stedet deg, så det er det sånn til karat. Da mener vi at vi skulle er suttja vi til deg og løse noe tog. Så det er en kanskje en nok så nøylig påskaper, men det er en viktig påskaper. Og jeg vil gjerne ta så vi er jo det Og og e ny det er faktisk neka det sema, berre her er det i sbirgje, er det tungt, etla kvoi er tungt, at au e nokt okk en sjálfe, er missa okkar loiv. Og nastu fyrr, så vore vi livetar, og så føre vi inn i så vore det at var ære som kom a tåsa, men er år, i byrje ta føre vi inn i evsospråget. Og evnå eist berre si, jeg vet ikon, laste fyrr, lese nok stottlete her i morgon, at Josfa bøk kapittel 3 ble lyset opp, og det er det som vi får ta oss om neste ferie. Så les den her for Jøknon til en underfotel kapittel. Å, hva er en her fantastisk stod gjennom? Og her tar vi øyne samme eh, tanker. Hvor er det tungt at jeg har nokt av seg selv? Og, og, er det tungt? Når vi lever i en tøy her, her båshåttur, altså at du skal gjøre, vi er ofte setter opp og møter nøye gods. Og det er en veldig tro på løgj. Falk sy ofte an av mig, jeg vann, ja, ja, trykk vann det teg er ronde løg, og til enda løg så det er tungt tettar, og, og alt det der. Jeg er det flunkant i av øynene og jæsne her? Til ratt, da er vaks opp, da kan skall være alt sint, ikke alt. men vi er slett ikkje her ut av det. Falk sy i så størst, øysnen innanfra sjankom, jeg mærkar, kommer berre færa fra kvar Så vi slett ikkje øynene og jæsne her.

Og tog er det at, og tog man kommer i en båskap som til du sier det, at du skal ære nok til deg selv. Det ble folk i tere, kom on, i orster ikke til tungt, det strev. Og når folk sier med, jeg vann, men da må jeg ikke kjøpe på, men da må jeg ikke kjøpe på hvert, at jeg klarer jeg orster ikke opp til det som tar krevet og alt det her. Men det er mye til båskapen. Og tog er det at jeg gjerne vil se dette frem. Legg meg ikke til, bare lort dette ned. Johannes sier så løs, Johannes er bra, fem tror til kærlighet til god, jeg vil holde og bo hans svarer, er ikke tung. Nå, no, det kjærlig er ikke noe gjerne, det hadde hun tala for seg sjalva, det hadde hun ikke noe. Men Johannes sier, er boiene er ikke tung. Det er ikke tung, sier Johannes. Og med landet at han skrivar, og i oppenberingen, da vidar vi at han er ut i øtne Patmos, han er en fengtje, han er jo lignek for Kristus skuld, men han sier, boiene er ikke tung. Og tog er det, da vi tog som bo, så er det at vi tog akkur gælt.

Og hvis vi bare var rundt og nøye, så skulle vi tro at det var ikke båsater i Bibelen. Ja? Båsater til at du skal gjøre. Det får spira til en spørning. Gå så nekk for båsater til et ero i nødvendig testament. Hva tror du ikke? du skal gjøre. Så må du si Ja, men det er jo ikke bare satt i Bibelen. Det er jo i evangeliene, men det er ikke for mye grunn brøvene. Her, her blir det noe av igjen. Men hvis ok, det er først en lang gruppe. Skulle vi si 200? Ja, på oss hater, at du skal gjøre. Hvordan kaller det ditt? Skal jeg si det, kom? Tusen og seks hundra. Hvordan vet du det at jeg har program? Här kan köra till ett helt nav och här är det riktigt att man man tar kort bås och din så er fløyre, ja. så tjuta. Jag vill inte läsa skriften upp till körs men och jag har som en version av flyger Så till mer en 1600 båshatter och i nuchat det som heter så båshatter kan inte vara sett upp och i mode när jag går frälsan i den Det kan inte ske vara. Det blir otroligt tungt att mer, hvis jag ska förbörja nu, att förklara alla båsvartarna bort, så här har vi 1600. Så så måste sitta och och jag måste vara kreativ. Och så kan vi få hetta borst til er Paulus syr og sett nokkur inn kapittel 11 og vers 8. Eg krev jo til kon halt som Kristus skrev, ja. Så på sorten er er såhlelsena. så lesnar, så me halta er det tungt, det strev og alt er det her. Ja, men det tog vi så tjatt som ein bossort. Og tas me vi visa det kunne det at er at det er ikkje tungt. Ja, det kan vera tungt. Kristus kan vera tungur, men det alt anna kos vi så tjatt. Det tas me vi visa det kan. Og nastu fer fram endumar inn

og vi må skilja okkur fra sint og så framvei. Det vil si her er det at heila løgjen er en skilnaver fra til ønda. Og til rætt, det er bublen løgjen, ja. Men heila løgjen er ikke møyre enn det. Men nek folk heva at det er tuk som heila løg og god og heila løg, så er det, oh, uh, ikke sint da, Adam vei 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 og ta på ut av Øysen tokt. Nå skal vi lese noen vers. Vi må ikke lese noen vers i Petersbrau, men 4. Petersbrau, kapittel 8. Slag opp her. 4. Petersbrau, kapittel 8. Og nå får vi til det første bøye som vi sitter her på. Og jeg vil vise deg at dette her, som vi får lese nå, er ikke bare et bø. Leser vi det som et bø, så knekker vi det. Og jeg vil gjerne bruke sånn mynden atter, som du har til morgen, jeg ja, er i verden som møter, så jeg til at, så søylerne, men jeg får brøyde en lyd sinter, der jeg prater, jeg hører en vittnesbord, så er det at vi, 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 vi kaster godt støv ut, da. så sier du til akkurat sånn flere lunter, så sier du, fenger støv og tek deg til til Men hvis du bare har heila hele løkene som en båshått, så vil det hette her som jeg nå kommer til å lese, utenfor en versjon, så vær det ikkje godt som vi fann det. Var en støv, en det har vært ein tunge stein i frittelmar, det såg vi som bruk mynda, for såg vi som tenkje er på, og han tekret her, det har vært, BOOM! Han skrambla ned i så tungt blodet, ja. Og hva er det mån vi? 4. Petters bra kapitel 8 og vers 15 og 16, det leser 15 fyrst. 4. Petters bra 8, 15. Nei, etter hinn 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 skulle hinn tid hinn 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 i hinn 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 hinn

som skriver han citerar to e er, er i hela och okay, er kan vi se det jag spår jag spår för fall kan vi kus det vers här för att jo, jo jo er så det stendur vi skulle då hela som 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 som, som färd eller god tror jag hela års och det så jag det pers med på okej okay? så persar satt att små på så blir det omätligt tungt kus näck jag tycker ni hand upp som vill hela som god alltså praktiskt och skjuta dem för att vantna ner ha kus näck att det går

kan man säga tillhet det här. Och då är det ösnhet det här som är er mänkan. Jag er som att velja seg, så jag var skvätt. Jag får sätta till fru. Nu vi ta stånden och sanka og vi får ånka på oss åt det här. Vi får bara ha det frutt, det frut, det frut. Fru, och ta blod Kristus prätka. Akkurat som en jävla med oss. Kå jävla med vi sätta av jävla. Vi har ikkje tid att jävla fram än. Men til jävla Vi spelar hemma tjocken. Vi bor oss. Er är allt jävla med oss. Vi kvarstar jävla med oss. Vi kvarstar jävla med oss. Men jävla med oss. Og så er det at til jeg taler spilskjøren, det er vekk at han ikke ser, og så rynker han til meg, og er oppe i loften og alt det er der, og, og han er rævlig spent, leder når han kommer. Og han er ikke ser alt i akkurat, alt i akkurat, og er okkurt, spentr, han rynker, og så er det slutt til å si det, og han snakker, hei, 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 sier jeg, leder han, og han tror fullt og fast på alt, og han forteller hva han ikke ser, og alt det er der, og det er og så tar jeg, er, sjokken tar jeg om nye, er jeg sitter ikke annerledes, og spent så gjør jeg alt i øktryks, og til det at er jo en kjønn det ånger dine gjør ja. så fer jeg alltid i vilt elen og så gjør vi en mossa kjølka du måske ikke fortelle at, for for, for, uh, at jeg fyrer uh, fyr, uh, pappa du inn at jeg har mossa og til det første han sier ja, hva skal jeg bare gjøre at jeg har mossa og alt det så kvar jeg ved ut men jeg la meg slå ut da så komme ut i januar og februar måned så gjør det meg han vet du hva? han finner ikke gavene han finner ikke det som han mangler og for nettrykkvann i er kristendommen akkurat hatt der Jesus är han som kommer in och fyller mot tår. Han ger hetta för mig. Han ger hetta det nästan som alla din jag säger. Anders nu jag är kvar till vum. Men tro på att det är öle ofta att vi prätka. Du kan få fri, du kan få glädje. Gud kan lätta bilen att jag där och det det du ser allt det där. Och folk ska komma och hålla wow. Så mitt du hela så har jag det. Så ska det är nog att du skall få. Alltså att det så. Så att det är till och komma på en skiva matta. Det blir till. Du lägg mig till. Vi pjörs ju utanför bubblan. Jag har er ofta spurt mig själv om jag har ångat svär. Kvui fyllde Judas vi Jesus. Hm? Motiven var inte att jag ville bli frälst. Guds är er inte till er rött och frälsna. Till er Judas var ångat och frälst. Och jag tycker att en anmänning som visar att hon är er, god sig. Och i minnast och innast Jesus som var Gud, som var fullkom. her hejer jag en alla tyna som spalde kjönlöjk. Like.

Hvis vi bærer prætika fyrir djøvindsja, hvis vi fyrir djøvindsja i Kristus Jesus er enda mali og ta øynast av et prætika, og jeg snakker ikke menneskansli her, så ser det her, ja? Norsland, om fyrir djøvindsja blir enda mali, altså i okra förkynnelse, i okra båska prætika, ta få av vid og en sera stora avgod. Ja, ta hans st st ikke kan bli så større avgåder som hvis man finner til a at frelsen er en fyrtjøving til en billett som jeg finner til, og nå bor jeg bare til Jesus. Men Jesus kommer til å hjelpe meg ved min liv og ved min karriere og det som jeg vil ha. At det er den største avgåderen som du kan ha. Og med det er litt oversamt. Og jeg bør ikke for nekve her akkurat han til en Det er fullkomlig mye til at det er. Du Da man kommer i bådskapen, og du skal ære nok til selv, da får jeg det bøyne av skramtlandet, at det er fornøyelig, at det blir stil. Da sier meg at det er omkjelt essensen i kristendom. Og det er det som er så varsom. Lett oss så, så spør jeg oss selv, er så høyla løyt? Høyla løyt er så sannelig, skillen av fra de øynta, skillen av fra høymen som har til morgen og øyne, Jossabø, kapittel 3, og Florestan, gamle Men legg meg til, jeg tar ikke definisjonen av Mary, og jeg lest enskene omsøtta. Hva er høyla løyt? Ikke bare. Holiness is much more than separation. It is a positive fellowship and enjoyment of God. Heila loitje er nek moir en skilnaur fra sint. Det er det. Det er et positivt, et la jælit samfell av god og ein underfull njodan av god. Hattir heila loitje. Så so, hela lögge är inte bara skillnader. Hela lögge är er ösning er att njöta god. Hvis vi nu får attor till atta ha verset i 4 Petrus brev kapitel eh, 8 och vers 16. Lägg mig till att läsa en av förträtt. Hva sier dette verset? Tid skulle være høylo, til jeg er i høylo. Hvis du sørste bare som skillene, så er det, uh, jeg skal skille mig fra de øynta, og jeg skal ikke dolka de øynta, jeg skal få hettar, og jeg skal få hattar. Det er bare nøylet. Her er det ikke jævlig, jo Hvordan leser jeg så dette verset her? At dette verset sier ikke at du skal gjøre til høyleien i for gode, lykke som gode og høyleier. Det er så tungt. Det blir slett ikke til. Det kan ikke si det, og det sier det heller ikke. Og du vil lese dette øynene fra seg, og så vil jeg takke meg mynt. Da jeg leser her, og her skal jeg fire til sommerferiene, da jeg leser dette her, så hukker jeg dette her, jeg leser dette flere fer, leser her, wow, hvor er det kjære fer? det ta klapp. Og mynd kom påina fram fyrir mitans brúðsnu. Tu skriv er til skuld vera heilu, tu er er heilar. Ah ja, vi skulu heilsa gott. Ka sír han er. Vi sé nú brúðti orna på Lut center og tæch atur be man go av ein bilgates. Ha ja við at kus oftan brúðsnu men mynd. Men við vit hann og kus ein av dem rúkast mannar ver og vi sú sé at hann utrúi på at nú skuld patna nei. Og vi lesna gamann. Vi fortit lok hann utrúja sínir. Og hann einn sonur til Bill Gates. Han kom ikke rundt og bidder om penkar. Vil du gjøre meg penger eller sjokolade? Vil du gjøre meg penger til en donuts, og lakser, eller makfis, eller hva det skal være? Og Bill Gates høyre, trolig, og og er og må, er har jo rett det. Det er utrolig pågjengelig. Røyga som er over verden, og sånn er det ikke mer å gå rundt og bidder. Jeg må ha en alvarsnakk. Må... Kalenderen er ikke mer morgen, jeg må droppa funkene, jeg må ta sine inn i stående. Her er glas og alt oppmøtelig flott. Kjølt man ut av flott, det er en lokal trobløkker. Så finner jeg inn, Og så syr han, nio, nå syr han at han rater ekk. Så syr han, vet at det kvært. Tid er syr nykja mer. Tid må ikkje genka rundt og bytte om pengar. Ta finn i mykjo i. Ta modet ikkje. Og så syr han, sett nykja. Og særle at han er som bytter. Så syr han, Tid skollo vera røykjer. Toi e er røykjer. Svart, nu berra røykru inn i stedet fyra. Akka samme settning Tid skulle verra røykjer, og særlig at du byttar, tui e er røykjer. Nukkons i lesa at du har det her? Ta han som byttar, helt, han for sålda snar syr. Ja, ba, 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 vi suttjast, ta i lukka røykjer som du, og så kom i atr. Heldt du det? Nå, akka sira settning grunn. Tid skulle verra røykjer, tui er er røykjer. Atta røykjer, at åre er, her, tid skulle verra for atr til, e er røykjer.

Kei miste si e skal røgla finne sannlaga? Nei, e er sannlaga, e heu sannlaga. E er brei løsens. E er opprøsnen og løyfe. Talt se a, e er fyrr 8-10 tann som er. Bill Gates sér, tid er røyge, tui e røyge. Tid oia tassm e oia. Og det tassm likur e, tid skulde vare røyk, tui e er røykur. Tid skulde vare høylo, tui e er i høylaur. Hætt er høyla løyge Guds som han er giv og han langt og her og nå. Hva vil jeg få fram her? Et av som vi leser her, 16. Hatt er ikke bare på. Hva er det, Østene? Det er lyfte. du det? Og hvis du først har er lese alle båshåttene i Nutsa Testamentet, ikke som en bå, men som en lyfter, så er Knut som løst. Det er god gjevig spennende på. Og hatt er jo mer til Jeg vil gjøre det Og tøy jeg ærlig at jeg sier at det er så alvarsamt at vi ikke bare tar Og Israel har fullstendig finnet at det er skøft. Gjøtene tar helt da. Ja, Herren sier vi skal ha det. han har det her. Og tøy jeg rundt og tar å finne en egen rett hvis vi vil det. Men legg meg ikke til. Lortet bare. Andre med oss på øynene til god sier vi da. Du skal tale av Israelsmenn og sier. Gløy meg nå ikke at halda sabbaten min. Du er sabbaten og nytter ikke og tykkene. Mann etter mann. Fyre at de skulle at er i Herren er det han er det han som halte tikk ha? er det han som halte tikk og det er her det kommer hei hei han her så er det så til tid som ble halka i er. Han halkar okkon ui hessin her. Og tog er etta en så veldig sikning tja okkon som er og tryggfandi at bøyne bløyva til a lyfte. Til a lyfte. Og hvis vi er nå færre til dømes er og søtja til Jesus, ta Jesus sier dem et eller annet øyne, og hvert har vi så bruk for, har vi har bruk for å er god er. Legg meg til, Jesus sier i Johannes, her kan du slå opp, Johannes 23, og vers, nei, Johannes 14, 23. Legg meg ikke til dette. Tøy, ta vet du hva som høyler løyka? Hvert er det som gjør det tempelig høylet? Det kan være Hva var det som gjør det tempel i høyla til gamle Var det ljøse stekene? Var det offrene? Nei, vi vet ikke hva det tempel i høyla til. Det var det at God kom nyer vi skutje, og det finnes jo arbeid, dård Guds god for inn i tempel. Det var det som gjør det tempel i høyla til. Ikke ljøse stekene, ikke hans men God var her, og God var at ur er tempelene, og ta var ikke dård man etter, det var ikke heller det ikke. Og tog er det at Bibelen sier ikke bare at god, du skal nok lese det verset med løte, i hans kjørsten tror jeg ikke, Bibelen sier ikke bare hva skvært, at god fyr inn og djeve tikkun og synder av høyla løyka. Det stender heller ikke at god hever høyla løyka. God er høyla løyka. Så god djeve ikke bare tæra synder av høyla løyka. Nei, Templet blir høyla løyla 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 templet. løyla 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 det løyla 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 til det er godt hevet vi tidlig boste og i åkken. Det er helt tryggvant. Du er ved høyler, og du god bor i sin skapning. For det er ikke en veldig sikning. Og du sier, hatt det for en ekkert, hatt det passer ikke. Lekker mer til hva han sier her i hans Jesus sverer i honom. Om nekar elsker me og helter han ormot. Og færre må ønske at han. Og lekker så mer Vi skulle komme til hans her, altså, i og færre og teka bústa t'a honon. Evangelii er icke a gud t'emur og t'eve her nekra gaver, bæra fri og s'o framveris, og s'o livet utvittlu. Nei, evangelii er a gud t'eve ur s'e sjálfa. Gud ui mer. Gud búir ui akon eitlund s'e kvant. Han tar ikke Han kan ikke koma tattar. Og hette så han til. Og her a, fyrir er det. Fyrtjøvingen er ikke enda male. Men fyrtjøvingen er mye alene. Selv om han skulle fyrtjøvingen til som Kristus gjør det. Fyrtjøvingen er mye alene. Men enda male er Kristus. Er god bor i okkon. Christus og eisen Kristus åhele andan bøyr i okkon, så løsnar eit vitne okkon vi hava og eit samfla ved Gud, suttja han og njauta han. Det vil gott Gud er, er objekte fri alt i okkar løyfe, eit suttja han. Og tøy bløyve då eisen, den størsta signens i okkar løyfe, til at eon okkon sjálfi, til at e fer jo i vegin, og gott kjemur inn u stegin fyr. Det er den størsta signens. Tøy måta vekk, til seg, så det er ikke bare nøylig, det er jævlig. Og at det er en så underfuntler sannløyden som sånn skjer. Og hva er det som hjelper er dere? Hvor er det tungt? Hvor er det tungt? Til du er sånn ikke, ikke dårlig Kristus her. Jeg er sånn ikke i livet for hendene hjemme, og livet for det som er i hendene heim, da blir det er selv om det tungt at offre alt. Hva er det Jesus sier det selv i samme kapittel, og i Johannes 1. Han sier det på vers 20 og i første kapitel i Hannes, «Tan det er for å tida han tar seg lærersvennerne. Er at jeg er i ferdemøyden, og tid er i mer, og jeg er i tikkun. Det er ikke mer skjønt hva han sier her på en. Tid er i mer, og jeg er i tikkon. Ja, er enda ferdig i åkken, og har leie anten i åkken. Det er ikke mer Paulus sier, og i 4. Korint, lorslag bare, 17. Korint, kapittel 13, vers 5, rannsett ikke tikkun sjølver om det er i trunnene, røgnet tikkun sjølver, og så kommer det som jo også om. Etla, kjenne at det ikke tikkun sjølver, at Kristus Jesus er uttikken, annars standa tid ikkje røntsna. Hvis, i, hvis i kristendomen er bare at Jesus gjør meg hettar, gjør meg hattar, gjør meg ditt og gjør meg datten. Hvis vi ikke vil kjenne at Kristus bor i meg, at han er min inspiration til å leve av mannet og tøst og mye, så, så blir det tungt. Og det er så merkelig hva han sier i Johannes er 14, øynetjå. Tann og hever bomoene og helter til deg, er tan og jeg elsker meg. Og tan og jeg elsker meg, skal jeg være elsket og være ferdig med noen, og så kommer det som vi også. Og jeg skal elske han, og åpen bæra med fire hånden etla henne. Kristendommeren er en åpen bæring. Jeg skal Åh, halte han til åpen bæra meg for henne. Jeg skal vise meg hver er. Og her har vi drivkraftene til at jeg og nok dere selv, det blir ikke tungt at jeg og nok dere selv, det har vi suttet Kristus i alle dørene hver han er, det han åpen bæra seg for henne. Det tungt. Er det tungt, så er det tog til tu særst ikke Kristus. Du manglar en åpen bæra av hver Kristus er. At det er mer avslørende, og at det er rannsakende. Nå stedet ikke lykker en liten løt for å Hvordan sier du Kristus? Hva er det Kristus nummer fyrt det? Sitte langt og hokser om det her som tassen vil livet og slipper ut og får en gang bitt å ette. Jeg mener det allerede til oss. Det er rannsakant. Hva er det kunne gått til å finne fullstendig av fæt og skøy vente henne? Ja, kristendom er bare en plikt. Jeg kommer sånn til at jeg tog og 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 at Jesus vil åpenbera sig for er, det her. Han vil vise velja hvor han er, og i ødlund som du dør, så han er veldig engst, at jeg kunne kasta ut en liten sånn her, ødlund opplevde det her, bum. Jeg husker sånn at bare vi gikk, jeg tenkte som jeg satt og fyra öga meg, jeg knakket jeg hvis jeg taler, jeg vet skulle sette han opp, jeg visste hva jeg ville si, og som jeg satt, og så får jeg lese um, tre kapitel i Josfabok. Åh, hva er det herre? åpenbærer en akkurat sannlager, du det har du til sånn Han åpenbærer en akkurat sannlager for meg. Jeg måtte røyse meg opp, jeg måtte si, feir, takk, takk, halleluja. Det er godt å ikke være nøye, så du har hørt at du danser i pjær her. Det er så veldig til i natt fall. Men må jeg ikke, jeg til åpenbæringen er av Kristus, at man blir så filtret av, man blir så glad i den, men jeg må sette tog av, og jeg bruker tog og kommer til å kjenne Kristus. Det vil si, ta blodet ikke bare en båshåter, det vil si, jeg vil gjerne lette hatt av tog, Jesus Kristus. Vi kunne ikkje vente om å passe hans tingjene her. Ta å komme å kjenne han og velja å oppleve han. Ta er det at vi hev etter. Og tog i er rettet oss å møte alle åndre folk. Det var visst at det kunne anna døm at bøgene og nutjete som er ikkje tung, sier han oss til individuelt. Det kunne være tung for han var det ikkje tungt. Men det var visst at det kunne er bøg, ikkje bære i er bøg men trådde sin lyfter. Og til det sa vi berre i er. rød bo i kjættingslovet, er i 17. kapitel 6, versetja. Her er oss en citat, her sier Paulus, og het er direkta utbå. Han sier så lais, Færi tøj ut fra tøymun, 17. kapitel 6, versetja. Færi tøj ut fra tøymun, og kylje tykkon fra tøymun, sier Herren. Kylje tykkon av i tøymun, er og alta er unda, og nemi undje aurøynt, taskele teke med uta tykkon. Du hattra er utbå. Og så sier han vårt, så sier han hva vers 18. Og jeg skal vera til konfeier, og til skulle vera med sine og døter, sier Herren. Men legg merkelig at han sier, kjente kapitlet, kapitlet, det har vi ikke bort på kapitlet før, legg merkelig at han sier, bare ikke alt annet, og kjente kapitlet, vers 8. Ta og vidt nå heva hese bøyne? Nei. Ta og vidt heva hese lifter Det vil si at vi skulle ikkje nema det unda, skilja okkur fra det unda. Hætt er ikkje berre på, hætta er og et lyfte. Eg skal tryggfa at du er god, hevor, djørsthetar, og du skal ikkje skilja meg fra. Eg skal tryggfa at eg finn kjessa kraften, eg finn kjessa styrkjena, og vet hei at det er Kristus åpenbæra seg achter og achter fyrir meg, så fag eg styrkjete og jeg tryggfa deg. Det har blivit ikkje offer, men det har blivit en glei, det har jeg suttje velja kvar Kristus er, så lyften er gamla testamentet. Men jeg nødt til å sammen til å bo i henne til ångene bare å bo. Og det er sørste jeg vil takke til er i Lukas kapittel 6. Og her skulle vi være en apikkel og løs over i livet. Lukas kapittel 6. Her sørste vi direkte at bo og lyfte høyre skjerne. Vi blir ofte så blinde i bare av skillene. Lengmessel kan han sige her. Lukas 6 vers 6. Og en annen sabbat kom han, altså Jesus, inn i synagogene og lærte. Her var det, her var det med vår som høyre hånd var visna av. Det er altså høyre hånd var visna av, han kunne ikke bevege henne. Hva skjer? Hine skriftlærte og farsierne høyde vi egen i etter hånden, altså Jesus. Om han måtte være grova sabbat. For jeg tror jeg kunne finne også klæde han fire. Da så du alt spent. du visste du at Jesus har er kraften til å grova. Da sier det her på en simpel en legend og fire Och vill jag säga, nu får ni grova, så, här och den här så vi har här kläden ha? fyr. Så är var där. Så är var där. Och de där är för härst. Vi kunde också vara blinda. Du kan också vara blinda. Och så står det så i vers 8. Men han, alltså Jesus, visste kvartar och så säger han vid mannen, alltså som heter avisterna, som heter avisterna, röste, kom fram här, Han rörste sig ta och kom. Här såg jag vid första kattel till Jesus till en mann. Så so, med honom sitter här på en. han vøi ju kattar huxa. Han vøi ju drabbel över. Men kjallt han drabbel över. Så so för han har lugg av all in. Och han säger vid den mannen. Tog her han her. Kom fram här. Her såg jag vid det Han kom er till bara sitt och sagt. Jag tog mig Han är er till röjar. Han är er till röjar att komma. Och han ser. og han ser. og förstår att han kommer. og han får fram för Jesus. Och det är er Jesus. Han sier, Kom här till mig Vill du komma? Det är det första. Tis per Kom nu. Han säger, kom. Kom till mig. Ödligt hit. Tid av ödlarna vissna hånd. Högre hånd. Till ofta mynd är av. Till dem som gods högre hånd. Till ofta hans styr hånd till hånd. Högre hånd kan också vara mynd är av. Att hvis högre hånd är sköv. Så er allt sköv. Till att säga att du är sköv. Du är sköv. Du maktar simpel. Du är sköv. Herren säger. Kom fram här till mig. Kom till mig. Och det är det. Nu. Nu. Og så sier jeg hvor jeg og så er det og mer drama her på, vi lever til å ta om, men så ser han vers 20 i samme kapittel, Lukas 6, 20. Og han hukte rundt at det er han sa hyggelig til Adam, og sier vi han, henne mannen som hever, det visste håndene, ratt ut håndene, han så gjørt, ta hver hånd hans og ha frusk attor som hin. Legg meg ikke til det, det er helt fantastisk at det er Så er det jo, visse hese mævren ikkje visste hvor Jesus var. eg følger meg rettelig samfunn om han har er hørst og så Jesus og er rett andre folk. Han har er sikkert opplevd at han sikkert sæta, men nu kommer hans raturer. Hvis jeg han ikkje visste hvor Jesus var, simpelthen ikkje visste hvor han var. Vet du kva han så i hele tida er? det var? Hvis jeg forstitt lakken rune sitter her, han har visst noe hant. Og han har forstret hos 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 hos

Hatt han var ikke bare bå. Hatt han var også nødt lyftig om at han tar hånden ut, så fikk han kraften til a han kører henne ut. Så vi sier ikke i evangeliet ofte bare så Gud skal gjøre hettere og hettere, og jeg skal ikke gjøre, og så er det evangeliet. Nei, evangeliet er a Gud kom inn i tøyt liv og mot liv for å gjøre at det er omøvelig, omøvelig. Ja, Rætti ut av visne hånda som du ikkje klarar, som du ikkje megnar, men du megnar deg ikkje hvis du ikkje kjemur, til å se kva en dag uten å løyve, herren sier kom til moin, jeg vil gjerne ha vår samfunn av dette, du måst kåma. Lese gods ord, og bygge igjen med å oppenbæra deg for det, ved å se om han samlas i øronen og ta igjen så gjer det, så fyrer han å ta så spesifikt som ut av oss i hård og ta ble ta seg her, for han øst ta spesifikt til tutt loiv, og hatt det vært en større parster av gleden til å oppleve Kristus ut i dagliga loivene, at han virker akkurat det samme i det som han gjør det ta, han kommer inn i akkurat loiv, og han kommer, han blir vikommende, til at Kristus blir en som et ete, han blir akkurat njøta, så vi sykker her at dette var ikke bæra, og en båshåttr, hetta var et lyft. Da jeg leser i nødvendighetsmentet nå, og særlig nå at han har her, da sykker jeg ikke på en langt, Där som bor. Jag såg till det som så här stod där. Och tog i en av hesten och sa att kärtet, så kan läkaren fylla i Jesus Kristus. Så må han, hon, dagliga, även efter själva och täcka upp krossen och fylla Kristus. Hans som misslyckas han färdar Men kärtet. Hett isch berre kylnar. Han færne akka spilden ut. Han fær Kristus og han sær Han kommer inn ut ut løv. Han kommer a fytla det er som det handlar om i kristendom til a skua han og njota han. Jeg skal enda vi enn er søvo om Josh McDowell som er les attur. For i 1907, som er satt i fyra øyga med noen dæg så jeg kom han fram fyra med attur. Josh McDowell, han skriver bøgina Evidence which demands a verdict. Og han skriver bøgina More than a trust me, en fantastisk bøg av foreskån. Han var ein som var oppvaksnu og ein annan og ein annan. I Amerika miðir kvarðar ver og pappa hans var bent, pappa hans var alkoholikar. Og han var så flora pappa son. Han sér kjolvar við kvarsta pappa hans var fotlor, så tók han han og han bæll han utur til byrnen, til skúlnar sná vera og tafar og han bant pappa son neyr og han kallaði bilen bilinn og kom til han aftan við húsið, så sá seg færskomma til skúls og japa pappa Han var så skammaist han, hann og han hærta han og einast av grunnlan í strepp pappa sinn var tui og han bukar mamma sinn næst næst til pappa tava tui er han vist öll vistu kvar er dripja han blær slara so fremst skul og so er det at han er i high school og so ein dag so kjem han til mamma sinn og mamma kjem inn og ser han so kjekka falla mamma so syr han so mun pappa tuin hevur brótt um at jarsta er fer ja líva til to graduate as tað to ver lever skulan so fer at touch Og han sier, akkurat passet, at han ble livet, at det var mammaen her, og hun døde på en tatt Det er det veldig, ikke? Han døde. Å, som jeg hette jeg, pappa min. Å, i jeg hette jeg. Han rymde fra pappas sønnen, han er i drypjen hjemme langt. Han fikk i skolen, han løyte et møgning i løvene, han fikk, jeg fikk være en professor, jeg vil slutte jeg vurs det. Nei, han fikk til sangkommende, men han fann ikke. Så fikk han i skolen, og han møter her på en, og han rømte, jeg spyrer igjen, jeg var professor, men han ble ikke mett, ikke lenger så sluttet. Så, så kommer han øyne i skolen, så møter han nøkronfølgelig, Unn genta og nokre ånner, en sekk sjef at voldslega du vår, Tevar Ørvusen, han forhalde seg nær til tørra. Og då han kom å kjenne deg, så syr han, kvært i munrin vi tikkara luive, så syr han genta av igjen. Er. Two words. Jesus Christ, don't give me that crap. Jag känner mig att det fattliga är. Jag har prövat det här. Jag har prövat religion. Lägg mig till sig religion. Jag säger Jesus Kristus. Och han gör det lätt och beskriva. han säger, vad ska jag? Fär to och kanna skrifterna. Fär gör Han vill inte. Det passar Men han tog det upp. Och jag vet Han tog morgonen. Han har alltid oss lov för att granska. Han fört London. Och medan han är i London. Og han sier han her, da kommer han opp en bæring til herre og sender. Herren sier, jeg stander for døren og bæring til om nækker vil, so skal vi inn halte kvøld, so så han vi hva. Etter ble vi, og ble vi, og ble vi. For ikke lenger så stod han, han ble frelstør, han ble frøyer, han ble sjette frøyer. Og det er så så hentet til at han kommer fra han måtte døy. Og han kan ikke være skole etter, han var fra heim til pappa sin. Nei, pappa kommer av vidt han. her på en, han sagt vi har på en døren. Og han sier at, Tingen brøytast. Han var ikke helt sin lang som han var, og han lærte meg til å hætre mot pappa som er Og han sier øynene for pappa som er, «Baba, jeg vil bare si alt vitt. Jeg elsker til. Jeg elsker til, pappa. Det, det er kjære jeg virkelig. Ja, jeg har jo hætt av men jeg elsker til. Og, og, og til han så ikke mye forbi og vi kjørte oss på alle som har og liker den sønnsene, så kommer pappa inn til ham, og han sier vi igjen, han. han hikker igjen, og, og, og han sier, han tjekker alt frem, og blunter, han kjører opp, Gåssu kanst du elska og en pappa som er, sier han. Gåssu du elska og en pappa som er, sier han. Og han sier, pappa, jeg blei frelstur for nokk'n gang, før en stortar tog i søya. God kom inn, han tog kassabirina bort, og jeg blei brettur, jeg blei settur frugur, og tog i elskei til. Så sier han, sånne må inn, hvis Kristus kan gjere hata fyrir til, så kan han øysne gjere det fyrir med. Og han bakte seg her, og han blei frelstur. Og han sier at papen smakker jeg bare brenner med øynene for alt natt Han ble så ond 16 måneder levde han. Jeg er dro ikke alt sitt lov i bostadene. Man sier gjerne han ut. Men i 16 måneder sier Josh McDowell at er Herren brukte mer enn hundre folk å koma til trygg og gjøre noen ex-alkoholikeren som Jack a Götene har på. Hatt det godt. Hvis det er godt for dere har gjort det. Hvis det er vidt velger for å njøte Kristus og vil sørge hvordan er så er det spørende hvor kan god kan gjøre det i dere livet, men til dere kalte hjertet, og ta'n elvelen i dere livet som menn kan gjøre det. Kjære tid, kom mye kveld. La dere komme sammen og be om at god sender en avvekning i Hebron, her vi vakna opp, så vi sutter Kristus, så det kan være nødt til at jeg og dere selv, og sutter folk blir frelst til nek folk i havnene, som genker nye av alkohol og nek ting. Vi kunne vera til som sikning gods for djøkken, hvis vi godslipper sikning la tu bia sama fer vit prisa takka der fer du et velti or fer et takka der fer lifta ni orgos fer orgos e ich berna gebor